Ib tsoom saib sawv daws nej ntsia na, hnub no tus txiv ntxawm Ntsis Lauj peb tau tuaj noj ntses rau ntawm tus niam dej Naj Qhua no kuj yog mag ob peb tug li qhov nej pom no na ib tsoom saib sawv daws. Sawv daws nrog saib na yom. Cov ntses no sawv daws saib yeej ntxim qab kawg kiag. Ib tsoom phooj ywg los yog tias ib tsoom nov tshua na yom, yog tias leej twg xav noj no los ho los nrhiav tus txiv ntxawm Ntsis Lauj peb, peb mam li coj nej sawv daws tuaj noj na. Txhob ua siab deb na ib tsoom phooj ywg, yog leej twg ho nqhis ntses, ho xav noj ntses no los los na. Ua cas muab vas nqa ntses cuag koj los xwb? Nqa tom no xwb, vas nqa tom no. Ob tug no tab tom mus los. Mas kawg kiag qhov yuav pom na. Luaj teb tas peb pw ib hmos txhom ntses peb mam pais tsis hab tsi. Ub, tus hluas lauj. No. Yog na, tas hluas tau txawj heev. Iav kwv.